Sean, un placer inmenso di por bisa bosnan atrobe den e cas aki. Bon tardi, Corsou. Paso nos a switch pa nos horario particularmente asigna pa temporada aki. Di manera bosnan sa, nos t'ey for di mitar di 6 te cu mitar di 7, tanto a traves di 93.3 FM y tambe e señal di Telecuraçao Canal 8, tambe di Box Digital y riba internet, contacto directo cu rond mundo, manera costumber. Un placer, shonnan, pa nos atrobe hunto cu boso, pa nos comparti atrobe un tema sumamente interesante y un entrevista cu tres miembro di nos comunidad, masha, masha, masha particular, pa tres representante di sector hoben di nos pais, di hubentud, un tipo di programa cu mi gusta, asina, masha hopi mes. Ora cu nos ta papia cu nos hobennan, nos ta tende un opinion cu hopi biaha nos ta neglige. Mi tin cu reconoce esey. Den nos comunidad tin cierto sector cu no ta tene cuenta, no ta tene presente hopi biaha e opinion di nos hobennan. Tin cambio mas importante, por ehempel, m'a comprende cu awendia por subi lista politico cu un edad relativamente mas young cu loke antes tabata e caso. Importante ta cu ora cu nos ta generalisa cierto desaroyo di un comunidad y nos ta papia di nos hobennan, nos no por cohe cu den mesun macuto. So, den nos hubentud tin masha hopi inquietud cu hopi dia nos no ta analisa prome. Pero, prome cu nos continua cu nos introduccion, laga nos introduci nos invitadonan djawe. Nos tin Azaria, Azaria, no? Azaria, si, Azaria. Nos tin tambe Shekina y nos tin Lisa. Shekina y Lisa. Lisa. Un placer. Well, primeramente, nan ta representante di nos hubentud, manera m'a bisa, y nan a bay Hulanda, sigui nan estudio, y nan ta back. Nan ta back cu un cargamento di experiencia, nan ta back cu un cargamento di conocimento nan nobo, pero cu vivencia nan, cu nos kier analisa un rato, y cu kisas ta na su lugar pa nos extende un invitacion pa tur esnan cu ta sintonisa nos programa, laga nos hobennan tambe bin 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 acerca y sinta hunto cu boso pa comparti e programa djawe, cu lo bay ta sumamente interesante. Awor mi tin un compromiso mas serio, Leno, pasobra normalmente nos bisa ladies first. Awo, unda nos a cuminsa? Well, nos cuminsa den e orden aki. Na prome lugar, laga nos televidentenan sa ken bo ta, ki bo ta studia, ki bo a studia, ki bo ta hasi, y despues cu cada un di boso introduci su mes, nos ta bay un tiki mas den profundidad di loke nos kier tende. Wel bon. Ami ta Zaria de Groot, mi tin 23 aña y mi a caba mi VWO akinan y mi a bay Hulanda bay studia rechten. En primer principio mi a bay hasi criminologia, pero mi no a gusta, dus mi a cambia bay hasi rechten. Anto awor cu ora mi caba mi bachelor, mi kier bay international law. Semper ta kere ta hopi interesante. Sigur, sigur, sigur. Y mi ta kere cu Corsou ta den un lugar puntual pa e tipo di estudio, no? Caminda e legislacion internacional ta conta, pues nos tin relacion cu diferente pais. Next. Mi nomber ta Shekina Der, mi tin 21 aña, anto mi a bay Hulanda pa mi por studia economia en bedrijfseconomie. Pero mi a specialisa mas tanto riba financial economics. Anto awor aki mi ta back, por fin. Anto awor aki mi ta bezig ta trahando na KPMG. Ok, esey ta bon. Cu bo a finalisa caba. Si. Bon, bon nochi, televidentenan. Mi nomber ta Liz Minel Enriquez. Mi a caba VWO y mi a bay studia Fiscale Economie na Rotterdam. Y awor cu mi ta bezig caba mi rond af mi bachelor, pa december, cu Dios su poder, mi ta back na Corsou. Cla pa ranca sali cu Cla pa ranca sali. Well, si nan cuminsa apunta nomber nan pa december, nos tin un profesional nobo, cu nos mester habri lugar pe. Bon, december no, ta kere januari, no? Si, januari. Nos disfruta di Pasco cu no, despues nos a cuminsa traha. Ok. Casualmente, awe m'a purba di prepara algun pregunta, cos cu regularmente mi no ta hasi, mi ta desaroya cada entrevista di acuerdo cu loke e conversacion ta bini, pero logicamente tin cierto punto cu mi kier. Ku mi kier a analisá i te hasta m'a buska yudansa pa mi pa mi ta bon prepará pa un entrevista asina aki. Tambe nos tin un clip, mi no sa si nos amigo Lennon tene kaba, un clip ku nos a risibí, mi tin ku bisa ku ta un clip di hopi tempu pasá. E ta mustra manera un kos di di un par di aña pasá. Ora ku mi a sinta wak e awe, e ta di hopi aña pasá. Pero tòg tin tambe eksperiencia di algun profeshonal ku ya di nan tin algun ku ta riba merkado laboral kaba na Kòrsou, na Boneiru tambe, i nos amigo Eddy ku ta Eddy Carrillo, atenshon Boneiru, laga sa Eddy si e no ta sinta ta wak televishon, bai yam'é, yam'é na telefon na nos amigo Eddy Carrillo p'e sinta wak, Eddy ya kaba ta run su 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 negoshi propio ku su tata despues di un eksperiencia tambe di di preparashon na Hulanda. Awo nos tin diferente opshon. Mi no sa si si ami ke pa nos iba como kiera ku ta tres hende tin i un ora so tin ku ta pasa masha lihe por cierto mi no ta kere ku nos ta bai hasi e mesun pregunta na tres hende pero laga nos hibele como un dialogo como bo sa como un conversacion abri i interveni ki ora ku ta necesario pa mi no bai hasi e mesun pregunta na kada un di bosnan pero pero logicamente e prome pregunta i mi ta kere ku ta esun mas importante siendo ku tin diferente otro alternativa dikon Hulanda. Dikon bo sa kis pa Hulanda? Wel, ami a kis Hulanda pasobra semper mi ta kere hasi el e. Mi ta un hende ku gusta kos nobo, gusta aventura. Anto ya, mi ta kere bai Hulanda pa mi wak kiko sta. Anto, mi a haña leuk, mi a haña e eksperensia. Dus mi a gust'é. E eksperensia kon a bai? Kon bo a sintié na promé momento ku bo a yega? Paso nos tur ta papia, sí, nos ta hulandes di nacionalidad y nos tin un masha hopi relacion, masha hopi amigo hulandes europeo, te hasta di famia, hopi di bosnan tin famia mes cu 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 originalmente ta di di Hulanda, pero e e e e ora cu bo yega e e e crossover ayi enta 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 facil, no? Sí, no, ya, bo tin adapta, bo tin adapta, anto ya, e taal variara. So nos ta hulandes, pero nos papá hulandes acá. Exacto. E ta un shock, e ta, e ta, e ta un, e ta un golpe pisá ora bo yega? Ja, pa mi sí, pasobra mi ta haciendo rechten. Ja, ok, ok. E hulandes ta konta hopi E ta konta hopi, no? Sí. I den e kaso di sifras, konta ke e hulandes? E ta hopi exigente tambe? Sí, pero mi ta kere ora bo manera yega e promé Aña ta vooral ta esun di mas decisivo pasobra bo tin manera hopi heimwee, bo tin manera bo amistades nan akinan, bo famia akinan. Anto e ora bo tin nan bo ta manera wow, mi ta manera in a whole new world. Anto ta bo mester custuma anto ta poco poco bo ta manera cuminsa bo sa intera ta interactivo cu otro personanan, bo ta haña bo amistadesnan. E ta bira manera un bida nobo ayanan cu awor aki manera ami por bisa lo mi haña leuk atrobe pa bai pero cu vakantie pa bai wak mi amistadesnan. No no echt pa mi bai biba pasobra toch bo sa akinan ta mi cas akinan ta Si no tabata p'e hecho familiar lo bo a prefera di keda traha na Hulanda of bo tabata toch tin e deseo di bin traha na Kòrsou? Sí, pasobra Hulanda toch E ta otro, e ta hopi grandi ke asina, anto akinan na Kòrsou tòg mi ta haña dor ke ta chikitu anto bo tin manera bo konosé hopi hende anto bo bo ta manera it's like family feeling anto na Hulanda bo mester ègt manera tin bo connectionsnan pa bo ègt bo sa kon sinti bo manera bon. Ya ya ya. Lisa, abo a preferá por ehèmpel si e mesun karera ku bo a bai studia si ta tinel na Kòrsou bo a preferá di keda Kòrsou òf Tòg bo a preferá di bai Hulanda? Lo mi a preferá di keda Kòrsou. Sí? Ta e momento ku mi mester a bai Hulanda na 2008, unda tin e studio di fiskal i ekonomia na Kòrsou i Miami no obligá pero ta den un bon esfogo pa mi bai Hulanda tòg pa sigui loke mi ke no bai ato di bai kambia djis pa keda Kòrsou siña un kos ku mi no ke. Mi ta ke hasi fiskal i ekonomia anto na Kòrsou no tin e momento ei anto Miami ta bai Hulanda p'esei. Ja. Pa famia ke esei lo a preferá keda Kòrsou. Keda Kòrsou. Sí. Kon bai ki eksperiencia na Hulanda? Kon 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 esei tabata pa bo? Ah, e promé aña tabata mas moeilijk mi ta haña. Mi mester a adaptá na yen kos, na e omgeving, hendenan, skol, e lèsnan ta hopi mas tantu. Tur eseinan mes a, vooral e hulandes, bo tin ku adaptá, manera Shekina a bisa, bo tin ku siña interkambiá ku otro persona, anto por ta e persona ta komprendé bo dje bon i boso hulandes no ta na tòp manera mester ta. Anto mi studie fiscale economie tambe ta un tiki rechten, un tiki di cijfer, ke men mane Asha bisa rechten bo ta ña bo hulandes mester ta na nivo. Ja, ja, ja. E encuentro cu un mundo nobo, cu yen di responsabilidadnan nobo, pero tambe cu experiencianan nobo, handle bo mes budget, Bo sa con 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 experiencia ta pa pa bo mes planifica, bo tin bo tin un cantidad di responsabilidadnan pa cu bo scol, pero bo tin bo mes un responsabilidadnan cu tambe bo tin cu siña, paso na cas bo ta siña biba na cas, pero bo tin cu independientemente cu bo ta bon prepara pa bo futuro, to mi ta corda cu cu tempo cu cu mi yu mas grandi mester a bay Hulanda, Tòg e ta tin algun kos di regla promé, su pasaporte etcetera na Boneiru. Anto el a disidí, el a bisa mi papa, Bo sa kiko, mi no ta bai Kòrsou ku bo. Mi ta keda Boneiru pasobra mi ta bai probechá di biba e tempu ku mi kosnan mester keda kla, mi ta probechá di hasi un manera un estasha akinan di kon pa biba ami so. Anto no bin Kòrsou, tempu ku nos a bin establesé na Kòrsou, el a keda Boneiru. Pa e, ami ta haña tabata un bon, un bon oportunidat. Pero no ta tur hende tin e mesun, mesun oportunidat di haci'le pasobra bo ta sali di cas bai aeropuerto direct, no? Sí. Con, con, con e pida ei ta bai? Mi ta kere e beneficio eigenlijk cu bo tin ora bo ta yananan ta bo ta manera independisa, bo ta manera trata di bo sa sali tog dilanti tratando di manera laba paña, tur e cosnan cu normalmente no tur hende ta haci na cas. Anto e ora ei e nana bo ta manera siña, anto toch esei ta e beneficio cu bo tin ora bo ta manera riba bo so. Pero independientemente tambe tin un cantidad di oportunidadnan cu si un persona, un hoben, no tin un bon principio for di cas, Mi no ta papiando principio den e sentido cu no tin un un educacion na drechi, un enseñansa na di cas na drechi, sino simplemente un bon principio den e sentido cu hopi biaha tin cierto hoben cu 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 ta masha bon educa, pero nan no tin un caracter fuerte pa bisa no. Ora cu bo ta yega na Hulanda, bo ta topa kisas te hasta cu hobennan di mayor edad, di mas experiencia, y tin e tendencia cu cosnan menos bon tambe por sucede. Con esey a, con bosan a maneha esey? Ken por contesta mi Esey ta berdad cu ora yega Hulanda bo no ta bay defende bo punto di bista facil. Pasobra bo tin miedo pa papia Hulandes malu of bo tin miedo tu expresa bo mes malu. Anto ora cu tempo tweede jaar mi a siña cu toch bo tin cu cuminsa habri bo boca, defende bo mes, no zundra pero gewoon trece bo punto di bista y bisa nan cu mi tambe tin un punto di bista wak esa otro direccion tambe. Ke men mi ta bisa ku ya no ta bai pa persona ora kon bo ta na ka eduká, pero ta gewoon segun tempu bo ta kustumá tambe ku di adaptá e bida na Hulanda. Klaro, klaro. Mi ta kere tambe depende ken bo skohe pa anda kuné. Sí, no? Manera ami ora mi a yega, Lisa tabata mi bisiña. Sí. Entonces kon ku bai bin. Bosnan tabata, bosnan tabata tin kontakto promé ku bai Hulanda, ke men bosnan ta amiga di di hopi tempu. Lisa mi no tabata amiga kuné, pero mi ta sa ta ken e ta. Sí. Shekina sí mi ta konosé. Mi otro amiga sa sera ku Lisa. Ok. Entonces Shekina a bai pasa school Sí, nos, aha. Ah, ok, ok, ok. Anto na Hulanda nos a bin topa bek. Pero dor ku Lisa ta tei, e a vang mi op, so e ta tei un aña E ta un promé bentaha, kaba. no? Sí, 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 sí. Anto mi otro amiga tambe ta tei, dus nan ta yuda bo. Pero mi ta kere di hopi di haber ku ken bo ta anda kuné, anto kon bo ta deal ku e soledat tambe. Esei ta importante. Pasobra soledat, tin te hasta un kantika ku ta bisa la soledad es mala consejera. Sí, sí, sí. Dus, ja, kere Kada ken kon kada ken deal kuné anto pa banda bo ta bai no. Anto manera manera ta bisa kon fuerte bo ta komo persona Pa bo bisa si, pa bo bisa no den momento oportuno no. Si anto ya bo wak bo futuro tambe. Si si si. Nos tin Leno nos tin un clip ku no bo bo ta haña? Bo no haña ainda. Ok well laga nos spera ku nos bañ'é. E ta e ta e ta un un video ku kasualmente un grupo di hoben mes a prepara pa nan skol. Pa pa guia e e esnan ku kier a bai Hulanda bai studia den nan skol kiko kiko tur nan ta bai haña. Ta p'esei un tiki mas o menos loke nos ta loke nos ta kombersando, loke nos tin komo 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 tema prinsipal, pero mira for di un grupo di hobennan ku ya tabata na Hulanda konfrontando sierto eksperiencianan, algun algun bon, algun menos bon den e sentido por ehèmpel di soledat por ta un kos importante. Tin mamanan ku Papanan, mayornan ku nos a kòmbersá, nan ta bisa ku tin yunan ku, por ehèmpel, a haña depreshon, a haña diferente. Boso a topa algun amiga, algun amigo ku ku ta tin un situashon asina? Sí, ami sí. Sí? Ami sí tin amistatnan ku gewoon ya nan ta gusta atòl. For un promé siman mes nan ta bisa no Kòrsou nan ke bai. Pero dor ku bo yega Kòrsou bo sa ku no tin studio ku bo ke, nan ta ya obligá di keda Kòrsou. Anto úniko kos den nan kabes ora ku nan studiando ta Mi ke kaba bai Kòrsou. No ta importá nada mas ku e studio ta bon si òf nò. Ta bai hon ku nan ke kaba e studi anto bai Kòrsou. Ya, ya, ya. Pero nan a keda Hulanda si. Ya. Akinan si tin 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 un punto ku mi ke di kada un di bosan tende e e e e parti mas mas favorabel, e kos mas positivo ku bosan a, e impreshon mas agradabel òf mas mihó ku bosan a haña i esun mas desagradabel ku bosan a konfrontá na Hulanda. Si no, si mas risa no. Ken tene promé? Ken tene promé? Ami tene. Ok. Ya, esun menos menos agradabel ta ku e promé aña di mi studi. Anto ku no bai bon. Dus mi a duna tur ku tin, pero tòg no bai bon. Ta falta di e hulandes, mi mester a adaptá tur eseinan. Entonces e pone ku mi tin studievertraging. Anto esun mas mihó mi ta haña ku mi a bira un persona ku ta habri mi boka mas fásil, enfrentá un kos òf kòmbersá ku hende, desde mi punto di bista. Mi ta haña esei di Hulanda a buta mi mira sierto kosnan di otro manera. Esei di Hulanda mi ta haña ku bo ta wak kosnan di enteramente otro manera si nos ta na Kòrsou akinan. Ya, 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 ya. Mi kere mi menos, mi punto menos bon ta un tiki chistoso. Ta e vervoer eigenlijk. Pasobra e prome aña mi ta ta un desaster. Pasobra mi no ta echt kustumá mane ku e trein, ku kosnan asina. Anto bo ta mane Ay cho, mi tin ku ata pa mi yega einan mi a perde trein, ata mi tin wara un ora, ata mi tin yega skol laat, ay cho. Anto bo ke ta manera ta responsabel, anto bo ta yega laat, anto bo no manera konosé hendenan, dus bo nan no sa kon bo ta, dus deri nan ta manera kere kere algu ku no ta of si, si. Dus esei ta ta ménos bon, pero esei despues e ta manera ku despues un par di luna bo ta manera kuminsá kustumá, anto e ta e ta bira manera hopi fásil. Pero den cuminsamiento sí to Pero e ta sona, e ta sona como algo chistoso manera bo mes a bisa, pero ta berdad no, tin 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 hende cu no tin e mesun facilidad di orientacion y esey no tin nada malo den dje, pero tin hende cu ta Sí. Sí, ami tur hende, por ehempel, pa mi siña un adres no, mi por bay diferente bia na un lugar, ami no, ami tin cu bay cinco, seis bia pa mi cusuma, pero pero esey abo mes. Ku un auto ku bo ta yega, imagina bo ku bo ta kohe tren, ku bo ta ku yen di kos ku por sosede. Anto esun mas mihó. Sí. Esun mas mihó abo. Esun mas mihó ta ku mi mi grupo di amistadesnan a bira hopi mas multikultural, pasobra awor aki mi tin amistadesnan hindustano, di Polen, Gewoon hulandes tambe. Kimen e e grupo ta manera hopi mas leuk di mes nos di mes mi amistadesnan di Kòrsou. Pero tambe awor bo tin manera un otro bo ta bo bista ta krese den e manera ku otro hendenan ta wak e basá riba nan kultura. Dus bo ta siña hopi kos di otro hende tambe. Anto por ehemplo kosnan di kushinamentu tambe, gewoon e manera ku nan ta biba tambe. Esei tòg mi ta haña un kos positivo di einanan, ku ya bo bo ta bo grupo ta krea i bira mas diferente di loke bo ta kustumá kuné. Den bo kaso, Saria? Sí, mi tin ku bisa un Elisa, ami promé aña ku kriminologia mi no ta gustea. Dus ya, kiko ta bai hasi awor? Mi no gusta kriminologia, ki mi tin skohe awor? Kiko sí mi ta interesante? So ya, mi kuminsá wak di kriminologia mes, so kriminologia ta kai bai di rechtenfaculteit. So mi kuminsá wak rechtenvaknan sí mi ta hal. Ok, dus ku ta mi bai banda ta pasa. Entonces ya, esei ta menos agradabel. Loke mi ta haña agradabel ta ku bo ta bira hopi independiente. Record ta. Bo mes tin ku regla tur tur kos. Ku akinanan hopi kos bo mama ta hasi pa bo, otro hende ta hasi pa bo. Akinan bo tin ku regla tur tur kos riba bo mes. Anto tambe ku mi por ehèmpel mi ta haña belastingaanslag. Mi no sa kos aki. Anto mi mira ok mi por haña kwijtschelding pa e kos aki. Ok kon mi ta bay sa sa kon mi ta haña sa e kosnan aki. Anto loke mi ripará tambe Hulanda e teknologia ta hopi mas avansá. Dus tu compra si via internet. Ja, ja, ja. Ja. No, pero ta hopi leuk mira ku abo komo persona mes ta krese. Claro. I bira independiente. Eso ta, esei ta un punto hopi importante, ora ku bo mes tin ku siña manehá tur aspekto di bo bida, paso bo ta riba bo mes, manera nos a bisa na kuminsamentu, for di un presupuesto te asta bo aspekto sentimental, paso hopi biaha e e e falta di famia, e e e tristesa, e momentonan ku mama ta hasi aña, Ruman ta hasi aña. Anto esei tambe ta kosnan ku hopi hende ta ta i e por te hasta afektá den e den e estudio di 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 skol. Tin hende ku no por konsentrá sufisientemente bon pasobra tin un situashon emoshonal ku no ta esun mas mihó. Anto t'esei nos tin ku siña superá pa por logra nos meta di kulminá efisientemente loke nos a bai hasi. Ku boso permiso nos sigu kumpli ku algun kompromiso komersial na nòmber di esnan ku ta hasi nos programa posibel. I djis nos ta bai kontinuá ku un kombersashon sumamente grato pa nos finalisá e siman aki. Kòrda awe ta nos djabièrnè chikitu, awe ta djaweps, nos delaster programa di kada siman ta riba djaweps i ta p'esei semper nos ta kis di purba laga e siman ku un tema agradabel, un tema laga nos sali un tiki for di politika, un tiki for di tur e tenshon ku nos ta evaluá durante kada siman den nos programanan habitual. I ya, ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku nos kombersashon sumamente interesante aki. Ban wak algun mensahe di sumo interes. We wanted a low emission car that is fun, just like the new Swift. I'm a fan. I'm into design and style. The new Swift was love at first sight. I'm a fan. For me, it's all about being sporty. The new Swift is as close as it gets. I'm a fan. To me, music is everything. It always keeps me going. Just like my new Swift. I'm a fan. BSL, un empresa lokal ku ta kombertí Kòrsou den e soño di hopi invershonista, desaroyando áreanan turístiko i residensial moderno den armonia ku naturalesa. BSL ta planta riba nos isla un futuro prometedó, kreando kuponan di trabou i atrayendo divisa pa fortifiká nos ekonomia. Disfrutá di e plaser di biba kaminda abo ke mane bo ke. BSL, ku ideanan pa progreso. Carnival Casino, un bia mas number un. Spar lot y gana tickets pa gosa di North Sea Jazz Festival. Sí, ricibi un lot pa cada diescinco punto acumula of un cupon pa wega di mesa. Nos ta rifa tickets pa dos persona y tambe cen cash. Un ambiente total y unico di Carnaval Casino. Bon bini na Carnaval Casino! Awendia gerencia ta un tema obligá riba mercado laboral y di negoshi y ta p'esey Centro de Investigación y Estudios Gerenciales ta organisá na Kòrsou un seminario internacional di gerencia ku konferencistanan renombrá di nivel haltu ku temanan aktual riba maneho gerencial. Gerencia ta nifiká e kapasidat pa manehá un proyekto i hasiel e produktivo, efisiente i rendabel. World Trade Center Curaçao, dieskuater i diesinku di sèptèmber. Na World Trade Center tin un lugá úniko ku ta kombiná e mihó ambiente ku platonan di nos kushina lokal i internashonal na preisnan aksesibel. The Trader Restaurant, ideal pa un sita di negoshi òf djis pa disfrutá den bon kompania. E mihó servisio i e platonan di mas dushi solamente na The Trader, na World Trade Center. Pues no, no sé, no sé con más eh, di nos eh, programa interesante djawe na nomber di BSL. Ideanan pa progreso, desarrollonan arquitectónico, eh, tanto residencial como turístico y comercial, ku diseñonan exclusivo den armonía ku naturaleza y eh, creando un desarrollo sumamente importante pa nos economía. BSL, Ideanan pa Progreso. Na nomber di e Seminario Internacional di Gerencia, dia 14 ku 15 di september, lo bai tin un seminario sumamente interesante. Na World Trade Center, kaminda nos ta bai haña e oportunidat di kompartí temanan di gerensia aktual. Awendia gerensia ta un mester. Awendia gerensia ta nesesario pa manehá proyektonan for di chikitu te na esun mas grandi. I ta p'esei nos tin e oportunidat di atraves di e seminario aki atkirí e kompromisonan nesesario pa nos por manehá e temanan, e instrumentonan, e herramientanan, e toolsnan aktual pa nos por manehá un negoshi òf un proyekto di un bon manera. Na nòmber tambe di Auto City den kurason di Saliña, e mihó deal, e mihó e mihó opshon ora di kumpra un outo. Na nòmber tambe di Girobank, e plataforma finansiero di Karibe. I na nòmber di The Trader Restaurant, allá na World Trade Center, e lugá ideal pa un lunch delicioso òf un breakfast den bon ambiente. Kaminda bo san por traha un sita di negoshi, un reunion ku bo sernan kerí, pero semper den un ambiente dushi i platonan ekstraordinario tambe. Nos ta kombersando awe ku Azaria de Groot, tambe ku Lisa Henriquez i Shekina Der. Ah, der. É que, bo sa ki ta pasa ku mai un papel aki masha masha brua. Ta pensé mi ta purbando di drecha tu kos aki. Paso mai un papel aki ku poko nomber masha straño mes. Anto ku no ta, mi ta sigur ku no ta loke. Despues mi ta splika bo san dikon. Pero e ora ei sí, ta mi ta traduciendo aki. Pero um, nos ta conversando riba e tema di nos hóbennan ku ta bai ku ta bai studia na Hulanda, nos hóbennan ku ta bai prepará mas mihó. Awo, semper, i spesialmente ora ku ta trata di di situashonnan den politika, etsetera, etsetera, nos a papia ku na Kòrsou nos tin un fuga di talento, ku nos selebrenan ta bai keda na Hulanda i no ta bini bèk. Mi no tin duda ku si tin hende ku ta keda, pero ata bosan ta un ehèmpel ku si tin hende ku ta bini bèk. Pero, pero kiko realmente bosan ta pensa ku ta e motibu prinsipal ku hopi di nos hóbennan ta disidí di di no bini Kòrsou bèk. Mi ta kere se nan ta topa un hende, nan ta forma un famia. Ese ese ta tambe ta un motibo toch? Si, si. Mi tin un debe asina grandi riba mi lomba, euros. Dus bo ta keda, bo ta paga, bo ta haña un trabou. Si. Bo ta keda, bo ta paga bo kos. Pero por ta e trabou ta asina great, mi ta kere nan mi sigui forma mi kariera. Ya, anto e situashon aki nan tambe no ta masha bon. E no ta un kos ya ki te haya. Sí, mi ta kere ku si bo bin aki nan, prome kos ku bo tin ku sòru ta ku bo haña un trabou. Pa bo no schrijf uit anto bin aki nan anto bo no tin trabou. Oh, pero boso ta sinti ku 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 e ta e merkado laboral, por ehèmpel. Laga nos papia kada un di boso riba boso spesialidat. Bosnan, ora ku bosnan a kis pa bai studia loke bosnan a studia òf ta studiando p'e, kasualmente a hasiel e pensando ku bosnan ta bai bini bèk, loke kiere desir ku ya bosnan ta tin mas o ménos un idea ku tin merkado di trabou ora di bosnan bini bèk. Mi ta suponé ku mayoria di e kaso, lógikamente, si un hóben ta bai studia pa astronauta, bon, awor te hasta astronauta por bini bèk, pasobra nos nos a komprondé ku nos nos a bai espasio awor. Pero tin sierto karera ku for di ora ku bo ta bai studia bo sa Ku bo no por bini bek paso e ta un merkado ku na Kòrsou praktikamente ta ineksistente òf masha limitá. Pero den e kaso di bosnan, siendo ku mayoria di nos hóbennan supuestamente lo hasi promé un chekeo kiko ta e opshonnan pa nan bini bek, pero tòg ta disidí di keda. E ta bisa ku kisas, por ehèmpel, esei ta un posibilidat, ta forma un famia, ta topa e su media naranja na Hulanda i ta disidí di keda. Ki boso ta pensa ku tambe ku ta e motibu ku hopi hende ta keda? Por ta dor ku Hulanda ya ta grandi anto bo tin hopi mas oportunidat. Anto ku por ehemplo tin sierto empresanan ku ta mane hopi renombrá einan anto bo dus stel mi ta papia ora aki di un hende ku ta a studia algu finansiero eri por nan ta pensa ah ok laga mi traha na un empresa grandi ku tin nòmber kesina anto eri pa bo haña eksperensia Anto e reporta, nan ta bisa, ah ok, mi ta keda un par di aña traha einan, entonces mi ta bai Kòrsou. Pero ora nan ta einan, nan a kustumá, nan koleganan ta man'é buena onda. Anto nan ta kuminsá haña e e drive ku nan, dus nan nan bida ta kambia, anto nan manera di biba na Hulanda souiso ta otro, anto nan ta kustumá ku esei. Eri por ta nan ta pensa si nan bin Kòrsou bèk, eri nan tin ku bolbe manera kambia henter nan manera di biba, Ya, ya, ya. kisinan Pasa bèk. switch atrobe. Sí. Sí. Dus por Tabata ta fásil pa haña esei. trabou? No, e e e no ta fásil, pero e ta, nan bo ta hasi un proseso ku bo tin ku hasi algun solisitashon, anto anto ya. purba di di hasi bo CV un manera ku ku ya bo por ya si bo por. Sí. Casualmente, ayera den un conversacion mi ta tin algun hoben, nos tabata conversa, mayornan, etcetera, y nos tabata papia cu cu casualmente ta tin hende di diferente nacionalidad y hende cu tabata expone con e situacion ta na cada un di su respectivo paisnan. Nos ta sinti, y esey no ta ami ta bis'é, casualmente un educador hopi renombrá, mi ta mencion'é pa no pa no hinca niun hende den problema, pasobra no ta nada malo, pero hende pero nos a papia, e tabata bisa mi cu e ta sinti cu na Kòrsou e e hoben ora cu e ta bay scol, especialmente ya scol secundario, no ta haña hopi temanan cu tin di haber cu aspecto filosofico, mas di di e parti mas loke nos a bisa di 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 humanidad, mas tanto tecnico, mas tanto rekening, mas tanto cosnan cu ta orienta academicamente pa e parti profesional, pero cu e formacion di e di e ser humano di curason ente y hopi presente. Si bosan ta wak por ehempel nos hobennan ku ta purba di di subi e tereno di komposishon di eskritura ku un esepshon ku tabata nos amigo Gemayel ku lamentablemente bai laga nos ku tabata bai den e direkshon un tiki mas humanístiko pero nos hobennan semper ta buska aktividatnan por ehempel esnan ku ta skirbi musika por ehempel kantika masha tiki tempu Nos ta, of masha tin ke bia, sorry, nos ta tende kantikanan, por ehempel, ku tin di aber ku situashonnan sosial. Mas tanto ta di relashonnan amoroso, mas tanto ta di relashonnan di konflikto, no esaki no hasi redo pa mi no, pa no mi no kiko, pero, pero, pero e parti humano ku ta papia di, di e vivencia di hende, por ehempel, e Antes, mi ta kòrda ku ten di mi ten, manera nan ta bisa, na universidat loke nos tabata skibi i tur kos, nos tabata tende kantikanan di di gruponan polítiko ku tabata ekspresá e protesta di e hubentut pa e aspektonan polítiko. Nos no ta tende masha partisipashon, te asta bo ta bai puntra un hóben mayoria di bia, ku dispensa, mi no ta papiando ku esei ta kaso di bosnan, pero sí, ora ku nos ta riba kaya ku un mic, Ban papia di un evaluacion, kico nos hobennan ta pensa di politica. No, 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 meneer, no, de un mayo, no, no. Sí, sí, sí. Ki boso ta pensa di e pidi? Nos ta haña realmente na Corsou e formacion for di punto di vista humanistico, filosofico, pa nos siña soña un tiki mas, kisas e ta contribui pa pa un miho ser humano, pa un miho ciudadano, pa stima mas facil, Pa brasa otro mas fácil sin e problema de que no, mi ta macho, mi ta, mi por brasa mi. Paso, pabien, feliz cumpleaños, hopi pabien, jaleo, si no, mi, paso mi ta macho, mi ta, anto, si, ta cos di cultura, pero casualmente e cultura, cu paso di tempo, cu influencianan, e ta bay, e ta bay, e ta, e ta, e ta cambia, no? Pero si nos no ta traha riba un cambio, pasobra mi ta haña un cambio positivo, simplemente agregando den nos eskema académico, pasobra atrobe mi ta papiando, mi ke papia di e, e, e cambio di e cultura di un pueblo, pero si e modificacion di cierto patronchinan, pasobra si e pide ayi nos por biba cune, ya, no ta cuenta cu nos mester brasa otro tampoco, pero mi ta papiando di e pensamiento un tiki mas humanistico. Ki bosan ta pensa di esey? Como san, como Santa Añeli? Kon na Hulanda ta of na No, aki na Kòrsou, aki na Kòrsou. Na Kòrsou en bèrdat manera manera bisa ta asina ta ku nos tin miedu di brasa otro, di bisa otro ora e hasi bon, bisa hey basta si e parti ei bon, dal bai ke esei. Esei nos tin hopi miedu di ekspresá nos mes, bisa ku ei ban apoyá otro pa otronan tambe krese, pa bo haña smak di yuda otronan pa bai dilanti. Esei na Kòrsou mi ta sinti falta di dje en bèrdat. Ku nos tin manera miedu di bisa esun ora hasi bon. Sí. Bo sa ku mi tin masha hopi bon eksperensia di kada kada un di e entrevistan ku mi ta hasi ku hóbennan, pasobra nos ta nos ta nos ta biba tin biaha ora ku nos no tin hopi kontakto ku hóben, nos ta biba tin biaha ku un impreshon robes, ku un persepshon robes di realidatnan ku nos ta kere ku nos hóbennan, pasobra nos ta mira nan ku e karson te aki abou ta kana papia palabra malu den kaya tur hóben ta no, ora bo ta papia ku nan E ta un reaccion completamente otro dje idea cu hopi bia nos ta nos ta kere cu nos hobennan tanto. Den e conversacionnan cu semper mi tin den un programa, ora cu nos ta papia di e tema aki cu bo ta kere cu e hobennan no ta sinti e necesidad di, por ehempel, loke nos ta papiando, tog nan ta expresa cu nan ta sinti su falta si. Awor, unda nos como hende grandi ta keda cu no ta no ta tene cuenta kesey. Nos gobernantenan, mi ta papiando atrobe di e gobierno aki, ni esun pasa, ni esun anterior. nos gobernantenan en general a lo largo di tempu, ku tambe ta hende, ku tambe mester siña ku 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 nos mester inkulká nos hóbennan e e sintimentunan a traves di enseñansa for di un punto di bista akadémiko di kon pa manehá sierto sintimentunan i i krea un siudadano un tiki mas gentil, un tiki ménos agresivo. Nos reakshonnan, mi ta semper mi ta pone un ehèmpel ku un bia mari pasobra mi ta ta kanando den otro banda ma pa kolmo ora mi a si e e m'a sali sin mi olosio. Mi ta tin un afsprak, m'a purba wak telefon pero pa mi wak e ora de repente m'a mira un un chòmber ta pasa mi di mi amigo bo bisa mi kuantu tin ablif! Sorry ku kuantu bo bisa mi kuantu tin no. Pero el a kontestá ma ya di mes un go. Awor mi ta kere ku nos mester prepará nos nos mes pa un estilo de bida un tiki mas trankilo, un tiki mas suave. Na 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 den nos atrobe papiando nos eskema di enseñansa, bosnan ta sinti ku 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 tin posibilidat pa kambio òf ku tin nesesidat di kambio? Pero loke meneer ta bisa no ta un kos ku ta kuminsá for di na kas. Sí, no, desde luego ku sí. Pero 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 kon nos ta hasi? Mester tin un un vehíkulo pa start ku un proseso di kambio. E mester kuminsá na kas, pero si mi papa no sa kon pa hasié, anto mi ta kere ku e manera ideal ta pa nos prepará generashonnan di pa futuro, ya sea kreando un un mekanismo den nos komunidat, pero ta difísil. Úniko manera ku hende ta bai religiosamente tur dia pa siña un kos ta na na skol. Anto ami ta pensa ku na skol por ta un un posibilidat. I i i i rònt mundo tin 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 skolnan kaminda bo tin sierto materia ku ta spesífikamente mas filosófiko, un tiki mas pa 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 e tipo di di bida. Kon boso ta sinti ku nos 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 bibensia entre hóbennan aktualmente na Kòrsou ta? Boso boso ta pensa ku ta ku ta ideal? Te loke ya mi ta ku vakansia awor-aki, te loke mi ta bista mak mi, en bèrdat mi sinti falta dje esei. Bo ta mira kon hobennan ta ku nan uitstraling ta, nan ta mustra, nan ta mane, ya mucha grandi mi ta kaminda mucha grandi bo ta, ku bo tin respetá hende grandi, tur eseinan. Mi ta kere ku nos tin ku kumsa traha esei en bèrdat den enseñansa. Por ehèmpel, ora ku mucha duna presentashon den klas, bo ta laga tur mucha den grupo duna feedback. Anto bo ta sa ku fechi chikí bo ta siña deal ku feedback, sea positivo òf negativo, bo ta siña deal ku feedback. Entonces mi ta kere esei nan pas di enseñansa, mi muchanan siña deal pa bisa un otro, pa push'e òf sea bis'e no hasiel pa hasié mihó pa otro bia. Esei ta un manera ku nos por pake an. Na Kòrsou semper nos ta tende di kon e kosnan ta na Hulanda. Lógicamente, esnan cu tin yu, cu tin famia na Hulanda, cu tin e contacto directo cu Hulanda, sa con e cos ta, paso tin un feedback, tin un comunicacion constante. Pero mi sa cu hopi di nos televidentenan no sa precies con e dia a dia ta. E interrelacion entre hobennan, por ehempel, cu nos, nos hobennan cu ta bay for di Corsou, for di Aruba, Boneiru, I i i e e e interrelacion, por ehempel, na scol, den e universidadnan, den e diferente institutonan academico, tin problema den interrelacion cu otro? Sí. Sí? Loke ta pasa, loke ta bisa, loke meneer ta bisa, blief! Nan ta haciele den klas tambe. Sí. Anto nan ta keda wak, ta ki ta pasando aki? Pero ta gewoon e manera ku ami ta, e manera ku nan ta. Anto e nan e problem ta pasobra nan ta tuma houding van ke ke shon ki ta bai hasi, pero ta deskonfia. Anto e ta tuma di bo, vooral si bo no tine di bo mes, pa adapta. Anto mi ta kòrda un mucha muhé ta bisa ku el a hasi un fout den su hulandes, anto mi ta un klas a hari, anto e muchanan e muchanan a rie, e juffrounan pa rie, el a sintié masha malu mes, anto el a bira un poko brutal. Anto e juffrou tampoco no a gusta, el a piki su kon el a bai. Pero ta e falta kaminda ku nos tin ku siña kon pa deal ku hende, anto si mi a faya, mi juffrou a hasi nada, bai bek serka dje. Bai papia ku ne di komo no hasi nada, mi no a gusta e kos ku bo a hasi. Anto mi ta kere, si e ta difisil pasobra ta kompletamente otro. Pero ya mi ta kere nos tin ku siña kon pa deal ku hende un manera mas nèchi i haña loke nos ke tòg na un manera nèchi sin bringa sin pleita, un manera rustig. Mi ta kere asina ta aseptá nos mas. Bo sa konfrontá algun algun konflikto den e proseso de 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 interrelashon, den e proseso di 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 estabilisashon ora ku boso a yega di e tipo ei ku nos a menshoná? Mi ta kere semper semper bo ta haña bo manera den bo bida ku diferente fase anto esei ta un di e fasenan ku bo tin ku kustumá kuné manera antes tambe mi mes no tabata ègt masha un hende ku ta bisa manera loke mi ta pensa òf un kos asina dus den e sentido ku si un hende hasi algu ku ta manera no hustu Eri mi no ta manera bai serka dje bisele direct, hey, mi no ta contento cu loke bo a haci kesene. Mi ta manera keda keto anto gewoon e siguiente bia trata di haciele un otro manera. Pero esey mi ta haña bon di Hulanda pasobra e ta manera siña bo pa bo manera los un tiki mas pa bo por juist defende bo punto di bista pasobra manera Asha mes di tambe bo no por laga hendenan pasa over trapa riba bo pasobra si no eri nan ta kere cu semper nan por tuma bo haci. Ta p'esei, bo tin ku tin un, bo no tin ku ta brutal òf manera agresivo òf so, pero bo por bisa un hende un kos, e mesun kos ku bo ke bisa pero na un manera nèchi pa tòg e komprendé ku bo no ta kontentu ku loke el a hasi. Sí, sí, sí. Mi Sí, mes. tin biaha, tin biaha e manera kon bo ta bisa algu, ideal ta pa bo bisa loke bo tin ku bisa na e momento ku bo tin ku bis'é. Pero e tin bia e problema no ta di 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 fondo di loke bo tin ku bisa, pero e forma kon bo ta trese padilanti, kon bo ta bis'é por ta un motibu di un di un situashon kisas ménos agradabel, di un diskushon, un kos ferfelu. Pero kasualmente un di e kosnan mas importante di ora ku bo ta bai afó ta di deal ku otro kultura, di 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 no solamente ku e hulandes pero ku e kantidat di hende ku ta reuní na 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 e lugánan aki ora ku boso ta bai un evento ta hende tin biaha lugánan manera bo ta kana den den un metro den un trein i bo no sa unda bo ta pasobra bo tin tantu hende di tur nashonalidat ku si bo ta bai saka pa idioma òf pa apariensia bo ta bo ta haña hende bistí ku sol bo no sa ku ku ke men bo mester sa ku bo ta na Hulanda pasobra Si bo ta mira rondó di bo, bo no sa unda bo ta. Te hasta e nacionali, e nacionalismo ta, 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 bo ta sinti falta dado momento di mas presencia di lugar caminda bo ta. Awo, den e, den e aspecto di cooperatividad, di co, di cooperacion cu otro, e, e ta facil e, e, e interrelacion e di cual nos ta papiando, por ehempel, si tin cu comparti un apartamento, un apartment of, of un kamber of un, un, un instrumento, un algo di, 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 di skol of vivencianan, e ta, bo ta, bo ta, e ta bai fácil of tin, tin mucho, mucho, mucho respeto pa e, e espacio di loke ta di mi y loke ta di bo? A mi sí. A mi sí. Ku loke ta di mi, mi ta di mi, pero banda di skol mi ta gewoon kompartí mi aantekening. Si tin un informashon ku mi sa mi ta yuda otro persona, pero loke ta mi kas, loke mi koe kushina, keseinan si si ta keda di mi. Mi ta bisa ku kada ken gusta nan mes kosnan, nan mes shushi nan mes kosnan, lava nan mes kosnan, pero baño keseinan, kushina, tin ora bo ta haña nan ku no ta gusta lava toyon, no ta gusta limpia kas, pero bo ta gewoon palabrá ku nan for delantá ku, hey nos a sòrg pa tal tal kos. No bo tin kon adaptá pasobra ya bo ta kompartí ku mas hende ke bo tin ku sòrg pa e kas ta nèchi. Nos ta nos kas ta nos kon hasi di un manera dushi nos biba trankil ku otro. Pero mi no a mak mi ègt un mal eksperensia bisa e no mi no ta por mas ku ku mi kas òf ku mi kabaña ke asina. Pero parti skol mi ta kon kompartí mi kosnan. Pasobra bo mester di otro tòg boso por ta sigui sa mas informashon ku abo anto boso dos ta interkambiá informashon bo ta yuda otro pa hala e tentamen. Ya, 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 ya. Loke Lisa ta bisa ta bèrdat. Anto ya ami mi eksperensia ta di biba ku hende ku ta mi mes ta stuko. Mi baño, mi ta biba ku mucha hòmber. E no ta hasi nada, ta mi mes tin ku hasi tur kos. Pero ya, ta mi ku mucha hòmber, dus e kas no ta fe, sí, e kas, apartamentje no ta grandi, dus no tin problema pa hasié. Pero e realidat ta ku nos ta totalmente diferente. Anto kaminda ami ta haña nesesario pa mi baño ta limpi, pa mi kiko ta limpi, pa mi kushina ta limpi. E no ta haña. Pero no ta importante, sí. No, no ta importante. Anto zeur, ga weer rustig aan. E kushi por yena den boldo, si ami no sa ken ta sa, ta sali tampoco. E kushi ta nan sportkas. Dus, ya, mi ta kere depende ku ken, ken bo haña pa biba kuné. Sí, sí, sí. Pero, sí, loke ta importante pa mi mes tal no ta importante pa otro persona. Anto, kuantu bia di so bon traha afspraak ku e bo bisiñanan anto nan no ta hasi nada? No ta hasi, bo ta ña obligá di hasi, bo si ke bo kas limpi. Claro, Ami ta un hende ku gusta mi kosnan limpi, ke mi ta ña mi ta limpi ele di un manera òf otro, pero bo ta bisa esi ku, hey, mas e bia aki, otro bia sòrg pa bo hasi ele. E ta un parti moeilijk ku mester deal kuné ku bo tin ku kompartí bo kosnan awor aki. No tin kos pa bo so mas. Desde luego ku si. Digamos e aspekto di. di e costumbernan, con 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 bo san Ata un caso aki, no? Nos ta papiando di limpieza, pero por ehempel si un hende tin e costumber cu e ta gusta tende muziek duro, e ta yega cas tal ora y sende muziek na of television na e momento cu bo san ke bay concentra, siña, lesa of simplemente sosega, con e tipo di circunstancianan ayi ta presenta? E prome aña mi ta den un bario ku ta tin basta antiano. Anto nan ta en bèrdat nan toka nan muzik. Tur ora ta gezelligheid, tur ora sinta den balkon, komementu ku bebementu. Ma nos trabou. Anto mi ta gewoon keda skol, siña na skol, anto ya bin kasa tardi anochi. Anto ya mi no tin nada aber ku e bochincha. Pero e tweede jaar mi a bai un otro kamber, pero nan ta ègt studentenwoning. Anto mi no tin problema ku ègt muzik tur. Rato rato bo tende muzik, anto bo ta fiesta. Pero e ora nan e ta ora ku bo ta drumi kaba òf bo ta bezig riba computer. Ya, ta kosnan ku bo por ku bo por Si, mi por deal kuné. Si. Bo por deal kuné. Ora nos bin bèk den parti di e parti importante, parti di skol, loke bosan a bai pa hasi. E preparashon, por ehèmpel, ya bosan ya bosan ta trahando riba e ehersisio di e profeshon, pero Awendia nos ta papia di di e sistema di edukashon kontinuo, edukashon ku no ta stòp, aunke tin e bentaha di internet ku bo por hasi masha hopi upgrading di bo konosementunan awendia atraves di internet te asta akademikamente sertifiká, pero tòg na un edat asina hoben ora ku bo san ta kaba estudio mester bin Kòrsou bèk. Tin plannan pa bai komplementá estudionan den un tempu kòrtiku despues kaminda nesesariamente mester bai bèk afó? Mi ta kere semper tin room for improvement, dus semper bo por manera keda studia kesina, pero ami personalmente manera ora ki mi ta trahando Pero lo mi haña leuk di mes on the job mes bo ta train tambe pasobra di mes bo no ta yega trabou anto manera bo sa kaba tur kos bo i nan bo tin manera bo koleganan ku nan ta yuda bo kesina foral e prome aña ta manera ègt un learning period anto eri despues di esei bo no sa nunka por ta despues bo ta disidi oke laga mi bai hasi un extra training of algo asina. Por ta lo lo mi por bai manera Hulanda kesina, pero mi no ta kere ègt pa asina tantu, asina largu manera mi a bai. Dus por ta un par di luna so e ora ei. Si nos tin ku duna na nos televidentenan, tanto mayor komo hóbennan mes ku por ta ta mirando nos programa, e mihó konseho ku nos por duna nan ora ku nan tin ku kuminsá prepará pa bai Hulanda, ki konseho abo lo a duna? Ta bon informá. Sa kiko ku bo ke. Mi ta ta mentor aña pasá di studiantenan di promé aña i mi a realisá ku studiantenan ta bon informá. Nan ta hasi e estudio robes i nan ta nan ta kambia, anto e mes bo ta haña studievertraging òf ku nan ta desha òf nan ta bin Kòrsou bèk. Dus mi ta bisa sta bon informá i sa kiko bo ke. Bo yega Hulanda bo sigui e rumbo ei. No ta no bai Hulanda djis pa bai Hulanda anto bo no sa kiko bo ta studia òf bo no sa kiko bo studio ta hou in anto bai Hulanda ora yega nan bo ta haña bo ku sorpresa. Dus ami ta bisa esnan ku ke bai Hulanda awaki ta bon informá pa bo yega Hulanda bo sa kiko bo ta haña bo kuné. Ya. Kiko tabata e problema mas frekuente ku bo a haña den bo den bo periodo komo mentor? Ta e studi, e studi, nan ta hasi e studi e soho robes. Sí. Ku nan ta, nan ta kere, nan ta bisa mi tio ta hasi e studi aki, el a bisa mi e studi ta leuk, ta bai ofri kiko, ofri kiko, pero ora nan ta bezig ta hasi e studi nan ta ripara ku ta enteramente un otro kos. No ta pa nan. No ta loke ku nan a bisa nan. Loke nan ta Oh, esei ta parti di, di, logicamente cada hende, cada hoben mester ta sòru pa e ta bon informá. Pero hopi biaha e dunamento di informashon tambe ta robes òf? Ta depende 100% di loke ami tin ku buska drechi di loke mi ke. No, so riba internet bo ta haña tur e informashonnan. Dus mi ta kere ta, por ehèmpel, nos ku a studia na Hulanda por duna esnan ku na Kòrsou kiko e studio ta hou in. Por ta si un hende ke siña rèchten e ta bai seka Asha, Asha ta splika el mas e rèchten ta, tal kos rèchten ta hou in. Pero no ku un hende na Hulanda ta òf un hende di SSC ta duna informashon hey rèchten ta tal kos. Pasobra nan no a mak men e studi. Durante bo ta bisa siñando, bo ta mira kon e studio ta hou in. Dus mi ta kere ta muchanan ku ta studia na Hulanda por yuda esnan ku ta akinan kiko e studio ta hou in i kon bida di Hulanda ta. Ya. Shekina, kiko ta e konseho ku abo lo duna? Mi ta kere kere dus tin trust and faith. Dus kere den Dios i kere tambe ku ku bo bo por logr'el pasobra tin ora bo bo ta sinti bo down mi ta kere tur hende make mi ora bo kabi yega for bo eerste jaar bo ta pone. Oh my God, mi tin asina tantu ku e siña, oh my God, mi tin ku laba paña, oh my God, mi tin ku kushina, mi tin ku hasi tur e kos aki mi so. Anto e ta manera bira hopi kos. E ta bira pisá. Anto si, anto mi ta kere semper bo mester tòg tin un hende ku bo por papia kuné. Manera ami ta tin e kos si ku mi mama, manera tur ora si mi ta manera sinti mi malu òf algu asina, mi ta manera yama mi mama òf bo tin hendenan tin manera nan amistadesnan ke asina tambe òf Bo por yama bo amistadesnan tambe, pero tin un hende souiso ku ta manera un backup pa bo, ku semper t'ei pa bo, ku no ta mak uit kuantor bo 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 yama, e por papia ku bo, e por duna bo manera e e kracht pa bo por sigui. Ora ku bo bira swak, ku por fortifiká. Sí, pa un hende semper t'ei. Anto ami semper ta bisa tambe, sòru pa bo tin algu pa ontspan bo mes. Manera si bo bai Hulanda, no bai siña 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 so. It drives you crazy. Bo mester tin algo manera pa pa uitlaatklep. Okay. Manera okay. Ami tata hasi dansen ayanana, anto um, esei ta duna bo chance pa saka tur tur e stress ku bo tin. E ta importante, e ta un bon conseho sigur. Toch pa bo por. Azaria, abo ki conseho bo lo bo duna? Ami ta bisa, mi mama prome ku mi a bai Hulanda bai studia, mi mama a manda mi un aña prome, bai wak ta ki e cosita. Mi a bai keda su ku amiga, nos mi por mak mi a keda bai skol, ke ta biba den su kamer chikí, tur su hende nei nana, tren, metro, tur kos. Anto plus mi a schrijven na universidad mi a mester un meeloopdag. Ma mi wak ta kiko kosta, kiko ta universidad. Ma mi tin un idea mas o menos ku ora mi bin si ta saki mes mi ke, si ta Hulanda mes mi ke bai. Anto loke Lisa ta bisa, so ora bo a asumí loke ta un idea di ki kos aki ta. Anto lo e ta bisa ta mas importante pa bo tin un hende ku ta sostené bo. Pa bo tam ta mi mama, bo yama bo mama. Anto si bo tin un depreshon semper tin psikiatra ku psikologo tur sorto di kos na universidat. Anto si bo tin bèrgwensa, bai. Asi e. Ok. Well, nos a haña yamada mágiko ku ta indiká ku nos programa a yega na su fin i mi ke gradisí bosnan inmensamente e tempu pa kompartí ku nos i ku nos televidentenan i nos oyentenan e eksperiencia bunita di den un momento asina importante di boso bida den pleno hubentut bai ku por a bai atkirí e formashon nesesario pa boso futuro pero ku tambe ta yen di eksperiencianan bunita i manera bosnan a bisa tin di nan ku no ta dje bunita ei pero Ku mester siña biba ku nan. Un placer, hopi éxito y bin bek pronto pasobra e programa aki mester gusta. Nos ta bai traha un otro afspraak pa nos continua ku mas. Sholandi nos manda un gratitud special tambe pa e sintonia durante henter siman. Un danki special na nomber di esnan ku ta hasi nos programa posibel. E invitacion ta pa djaluna, ku Dios su poder, pa nos bolbe topa y bisa otro Bonochi Kòrsou. Pasa un dushi weekend y ta djaluna ku Dios ke.